Skype'i konto loomiseks on kõigepealt vaja avada programm ja selle te saate lahti näiteks nii, et klõpsate, teete topelt klõpsu desktopil ja avaneb teil siis järgnev aken, kus teile öeldakse tere tulemast Skype'i. Kui teil nüüd Skype'i kasutajat ei ole, siis te valite sul pole Skype'i nime. Ja nüüd on vaja täita terve hulk välju ära. Kõigepealt on vaja panna täisnimi. Ja nüüd, kui te ei ole siis nõus panema täisnime, siis te võite ka panna näiteks oma eesnime ja perekonnanime esimese tähe või nii nagu me siin Gustav Adolfi gümnaasiumis kokku leppisime, siis võib olla ka eesnimi ja näiteks õpetatav aine. Nii järgmisena pakutakse teile automaatselt kohe teie Skype'i nimi. Kui see teile sobib, siis te jätate nii nagu on. Nüüd on vaja panna salasõna. See peab koosnema siis 6-20 tähemärgist ja pange selline salasõna, mis teil siis hiljem meeles on ja meelest ära ei lähe. Salasõna tuleb korrata. Teises kastis. Ja järgnevalt tuleb sisestada e-posti aadress. Ja ka e-posti aadressi on vaja korrata kõrval olevas kastis. Sellega kontrollitakse, et ei teeks vigu. Ma soovitan, et te võtate ära linnukese sealt, kuhu on kirjutatud jah, saatke ka Skype uudised ja kampaania infot, sest enamasti postkastid on meil niigi täis. Kui kõik väljad on tehtud, klõpsake nupule olen nõus, loo konto. Nüüd võtab see natukene aega, sest kõigepealt kontrollitakse, kas nimi on üldse saadaval. Nii, tundus, et kõik sobis. Nüüd te peate ära määrama endale riigi. Võite ka määrata ära linna ja sünni kuupäeva, aga tegelikult see ei ole ka oluline. Kui te ei taha seda teha, siis te seda tegema ei pea. Võib ka sisestada oma mobiilinumbri, aga jällegi see ei ole kohustuslik. Nüüd on vaikimisi tehtud linnukene sellesse kasti, kuhu on kirjutatud logimind Skype'i avamisel sisse. See tähendab siis seda, et nii kui te programmi avate, logitakse teid sisse. Kui see arvuti on tööarvuti, kus käib palju inimesi, siis võtke linnuke sealt eest ära, sest et muidu teised saavad teie Skype'i kontosse sisse. Ja klõpsake paremal pool olevas nupul OK. No nii, ja tundub, et ongi kõik valmis. Nüüd te peate siis hakkama Skype'i kasutama ja klõpsate siis sinisel noolel või hakka kohe kasutama. Ja esialgu näeb teie Skype siis välja selline. Kontakte teil ei ole, välja arvatud üks testkontakt ja nüüd on siis vaja otsida endale uusi kontakte ja hakata vestlema. Jõudu!